Semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta Oyentenan, bon tardi. Bon bini den nos programa, e programa Nos Berdad, kaminda nos ta hasi nos esfuerso pa trese e bèrdat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje ya pa hopi aña kaba, kla, komprendibel, simpel, dilanti, di un forma ku un mucha di ocho aña mes por komprondé tokante kiko nos ta papia. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe, un dia di yobida. Un dia ku outomátikamente e filanan a bira mas largu. Mi sa kiko ta e relashon entre yobida ku fila, pero en todo kaso e filanan ta poko mas largu awe, pero danki di ta sigui nos. Unda ku bo ke ta, sea na e banda aki di Oséano Atlántiko o na e otro banda di Oséano Atlántiko. Huntu ku nos awe den programa nos tin señor James Finis i probablemente nos tin tambe señora Davika Bisesar Shaw pa nos wak riba e aña ku ta yegando na su final, pero tambe i prinsipalmente pa nos wak riba e trayekto, kon e ta kanando, kon e ta desaroyando, anto unda nos ta awor aki. James, felis atardi bo t'ei? Sí, Sidney, bo tardi. Sí, bo t'ei tambe tur oyentenan. Nos t'ei, nos ta Ketu bai na New York, nos ta den pa awe tardi nos ta den e edifisio di Nashonnan Uní. Awe tin reunionnan andando, pero nos ta importante pa nos kombersá awe tardi pa sí pa sigui informá over di nos Vicky tambe ta huntu ku nos. Tabia. Bon tardi Sedi. Greetings Feliciano, how are you guys doing? I'm in the headquarters of United Nations sitting here. And I'm listening to the Voice de Bonaire music logo or slogan being spoken and I'm smiling. So greetings okay. Feliciano, your radio program or your name of your radio has echo. through the halls of the United Nations today. Ok, Bos di Boneiru na New York, Bos di Boneiru den e salanan di edifisio di Nashonnan Uní na New York. Ok, ok, bon. Feliciano a keda poko nonchalant den un style manera, ah, ya, mi, te, te, te serka Te ser te aya na Rusia na Moskou mi ta yega pues ya New York te JP no mi ke men ay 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 bon ki nos ke bisa James James nos tei pa nos wak bek si si mi ta kere e e e e ta un topiko i sigur un kombersashon sumamente interesante i importante pa nos hiba awe tardi. Kiko bo por kuminsá konta nos pa nos start kuné, anto djei nos ta kontinuá? Sí, Sidney. Sí, Sidney. No ta naturalmente. Aña ta yegando, como bisa? Yegando su fin, como nos ta mira. Bo mes ta ripara cu tin hopi movicion tradicional di fin ai. Sí, claro. Digo bo lo splica cu Fidel djis aki tambe, pero. Con mi por keda sin nota? Por keda for, pasobra ta importante pa papia di tradicionnan, cu esnan bon cu nan ene. Pero nos, berdad, nos ta yegando un fin di aña, anto nos ta camino staki ta meimei di e, como bisa? Nos ta yegando tambe di nos banda nos ta yegando na, nos ta preparando bin bek Bonaire, bin bek cas. Sí, nine, nine, 900, 983, sorry, 980 days. Today is 980 days. My goodness sin. 980 aña. Pafó di kas. Dia. Dia, sí. Pafó di kas. Sí. E aña aki nos a sali na medio februari. Sí. Nos a bin un par di dia Boneiru, mi acorda den april. Un par di dia, pero despues nos a. Pero tur no kan tiene na Boneiru den kor, bo komo di? So it's not about the days Sidney, it's about the um, the guts and the the, the well, let's say um, Feliciano might say I shouldn't say this, but the balls that we have to do this and the support we have had outside, I mean, sorry, inside Bonaire, it's phenomenal. Sí, sí, sí. Nos nos a yega di papia riba e parti aki tambe, ora ku nos a mishi ku e parti di e motibu i e ventahanan, e puntonan positivo di ta pafó di e isla ora ku bo ta atendé ku algu asina aki. Pasobra e ta algu ku estando riba e isla, naturalmente bo por hasi uso di diferente medio, diferente posibilidatnan virtual pa bo komuniká, sí, ta bèrdat, p'e parti ei mundu a bira plat, pero ora ku bo ta presente físikamente, Caminda bo mester ta, semper bo por spera mihó resultado di e lokenan cu bo ke realisá, e lokenan cu bo por logra. P'e parti ei, m'a bis'é un bia, James, anto mi ta ripitié pa nos oyentenan cu por ta no a scucha bia pasá, pa nan por tende, e ta. Sumamente importante, anto e tabata un stap maestral di a sali pafó di e isla, pafó di e isla di Boneiru, anto pa bai sigui riba e e trayekto aki. Sombra estando riba e isla di Boneiru ta e asuntunan di dia dia lo bo topa. Ken a diskutí ku ken, ken a pasa tereno pa ken, ken no tabata presente sí òf nò, ken no ke rektifiká ora resultá ku el a hasi kometé un fayo. Ta e tipo di kosnan e lo bo a keda den dje, anto. pèrdè focus. James. Sí, sí, sí. Anto riba esei tambe ta ku lokual ku nos ta e kaminda ku nos a kana no tabata un kaminda ku tabata tin ku bisa ku bo tabata tin ku bo bai seka un hende yega puntr'é kon ta hasi kos aki. Sí, fia mi buki. Asina aki bo tin bai seka. Sí, no tin buki, un di buki skibí p'e, bo ta tin un kaminda traha p'e. Algo ku ta ta posibel, pero ta posibel solamente ku bo ta tin sufisiente kurashi i determinashon i sakrifisio pa hasié. Pasobra e parti ku bo bisa ku nos ta pa fo'i Boneiru, si nos no ta pa fo'i Boneiru, nos no lo yega na e e e komo se llama e resultadonan ku tin akinan. No tabata posibel pasobra na Boneiru niun hende na Boneiru ni na niun kaminda por skibi un karta pa nos pa ama niun hende pa nos pa bisa nos kaminda nos a yega aki. No nan por, nan no tin outoridat, nan no por hasié. Anto si esunnan ku a tin outoridat nan a puru un bia, nan a baha ku e gobièrnu te awe nan a keda ketu pasobra Hulanda ta entremeté i bisa nan tambe ta papia pene nan aki internashonalmente tambe ta disidí over di nan tambe e asuntunan ta no mete kuné. Pero nos a nos a krea un kaminda, un kaminda ku te awe Awor ti mi a post algo pena por trae pero como a papia na Nacionnan Uní pa pa pero no pasobra nos no ta sa cu nos tin un cos cu yama derechonan humano nos no sa cu nos tin derechonan como hende p'esei tur hende kere riba nos isla ta politiconan so por papia anto ora e politiconan papia nan por papia te na un nivel pasobra e politiconan kere ta Hulanda tin bisa nan tambe kico nan tin mas ki bisa anto esei nos ta nos ta kibra e bareranan ei pasobra nos na Bonaire ta tin mester di kibr'e sino nos no nos no tin un chance. Den situacion. Te meni rapido, si. Si. Nos ta hopi. Si, e sacrificio tabata necesario pasobra na Boneiru, manera bo bisa tambe cabe, e no ta posibel pasobra e no lo yega caminda nos a yega cune awe di ningun manera. Pasobra siendo aki nan mes, siendo pafó mes, imagina bo, casi mil dia ta a yegando cu nos mester a sacrifica nan, no mester a dedica pa nos a yega aki nan. Tin un di nan e dianan ei por ta. Nos lo a desmayá òf a bisa lo mai e kos aki òf nos a haña kontratiemponan ku nos lo bisa ai no a bai puntra nos hendenan ku rondó di nos na Boneiru ku nos a bai puntra un di nan algu awe nos lo no ta akinan solamente nos ta sera nos tarea pa tur añanan anto nos a wak kon nos por gana e kaminda aki. Ku nan den mente, sí, osea, pueblo di Boneiru den nos mente, den nos kurason, ku nan tur, esunnan ku tambe ku ku ta kontra nos di un manera òf otro ei, nos ta pa nan nos ta hasié tambe, nos ta logra yeki nan ku ta pasobra nos no nos ta aki nan, e no lo hasi den niun otro manera. Kualke tempu nan ta trahando, nan ta trahando riba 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 dokumentario pa nos, nan ta trahando riba kosnan pa nos por ta den futuro nan lo bai eksperensiá e lokual ku pasa. Realmente e temporada e tempo nos ta for Boneiru. Sí, e ta e ta e ta bon ku un un dokumental bini. E ta e ta bon i informativo. Anto manera m'a bisa e stap maestral di sali pafó di e isla pasobra e kustumber di I e kustumber i e mentalidat, manera nan ta bis'é na bon papiamentu, isleño, pues e mentalidat di hende ku ta biba riba un isla chikitu, komunidat chikitu, ta ku tur hende ta wak riba otro, anto kada un moveshon straño ku un otro hasi, otro tin reklamo riba dje, etsetera, òf ta imitá òf ta zundra. Riba moveshon di e otro. Anto sali for di e asuntu ei un ratu, anto bai atendé e loke ku bo tin na bo kurason, e loke ku bo tin den bo kurason, e loke ku bo tin tambe den bo mente ku bo ta mira komo e kaminda pa kana, esei ta esei ta loke mi ta referí na dje komo un stap maestral. Loke ku a keda awor aki, James, esei mi mester bisa tambe, loke ku a keda awor aki ta ku na e mesun isla bo ta haña preguntanan manera, E e tantu dia asina nan ta pafó, anto ta ken ta finansiá e koi? Anto ta kon bin nan ta yega na sèn pa nan por keda afó, pasobra esei e ora ei ta bira e, laga nos bisa e reto òf e problema. Kon nan ta hasi òf kon nan a hasi pa por ta tantu dia pafó? No ta bisa, Hey, hopi bon ku un hende meskos ku ami a hasi esfuerso anto tòg logra di ta tantu dia asina pafó pa e kousa ku niun hende no a finansiá pa nan, niun gobièrnu no a finansi'é pa nan. James, ki bo por bisa mi di esei? Esei nos ta papia mucha un par di biaha, pero nos ta contento cu nan ta preocupa, anto pero no tin chance pa nan yuda nos si, pasobra nos ta acerca pueblo, pasobra nos no sigui lucha pa como sa pa e derechonan di e pueblo bonaiano, anto den esei na James, bo ke men pa pueblo yuda un bia mas? Sí, sí. So den pasado tabata tin momentonan diferente momentonan, sí. Ok. Sí, sí, mi ke men di ku tiene den preguntanan ta hopi bon pasobra e trabou ta sigui, e trabou ta sigui na Boneiru, e trabou ta sigui, anto esei lokual ku bo koperá pasobra tur lokual ku nos ta hasiendo ta riba base boluntario, no? Anto ora di mes ora ku nos ta tin mas hende bin wòrdu envolví den dje nos lo tin bai yuda pa kubri nan gastunan ku kubri kosnan ku nos tin bai hasi den futuro. Anto esei tur hende tin no daña oportunidat trobe pa yuda trobe pasobra e asuntu aki ta un kos di un pueblo e ta e lokual nos ta bringando aki ta pa derechonan pa yunan di kada siudadano bonaiano. Esun ku tin hopi ta duna loke por esun ku no tin ke duna lokual ke por. Anto asina nos lo nos lo sigui hasia. Nos tin ku ta hasia na nos forsa. Mes koko ora bo bai bo bo sali awa tardi ku bo sali bai kuminsá bo sali bai pasa pasa un snack un ratu dal un kos algu asina bo por pone un algu e ta yuda e ta yuda pero esei nos por a yega kinan seti pasobra nos a sakrifiká ta p'esei nos ta hasiendo lokual nos a hasi pero esei nos ta bai kuminsá den den futuro pero hopi hopi mas intensivo pasobra tin ta ta algo riba un grandi esei ta algo riba su mes ta un logro increibel riba su mes pero awe met nos tin gana pa nos sigui bai riba e parti nan berdad ku nos a bo bisa nos a papia obi dje di por ehempel kon el a yuda Boneiru i mas lat tambe kon kiko nos ta hasi di mes i tambe E asunto di e tema di actualidad cu bo tin sigur algo pendiente p'e sigur. Sí, sí, sí. Nos, nos por laga, nos por pone esey pa e, e ultimo dies minuut, of kisas, sí, e ultimo dies minuut. Mi ta kere ta bon, sí, ta bon sigur pa nos trata e parti emotibo, e loke cu semper bo ke a logra. Bosnan, nos, kier a logra, anto na kiko esei lo benefisiá Boneiru? E benefisionan di ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, manera e ta konosí, e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Ki bo por kuminsá na bisa mi di e benefisionan ei kompará ku e situashon aktual, James? Bon, e promé parti ta ku e benefisionan asina hopi, nos por papia dies, bèrdat, pero laga nos wak kon mi por hasié asi, un par un par di nan ku nos por por komprendé rápido. Por ehèmpel, Ya, e promé kos ta tur hende papia obi desaroyo, right? Pasobra kiko papia nan bisa no bo ta kontra desaroyo òf desaroyo esaki òf bienestar. E promé punto ta henter e e riba e lista e punto di salida ta e bienestar i desaroyo di e pueblo nativo lokal na promé lugá. Tin ke mende ku nos tin ku tin pasobra ta un teri e ta bai over teritorio. Un teritorio ta kami hende biba den, manera Bonaire ta un teritorio, i riba e isla di Bonaire tin hendenan ku ta teinan ku a bini i a sigui biba i ta bibando aktualmente. Ke teritorio su hendenan dje ta na promé lugá, e ta paramount, ke men di asina e e e promé entrada di e benefisio ta ku nan ta na promé lugá. Anto esei nifiká si e hendenan mirando nan situashon ku nan nan manera di biba, nan lo bisa fásil den un palabra, nan manera di biba ta e palabra mas grandi pero e nifiká nan kultura, nan idioma, nan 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 norma i balornan, nan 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 tradishonnan, nan manera ku nan ke ke mira nan bida i e parti sosial, e parti ekonómiko, e parti kultural, e parti edukativo, asta e parti polítiko, Sidney. Tur esei ta na promé lugá. No promé lugá di un un otro un kaminda nos situashon na splik na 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 nan traha algu na Den Haag na Europa anto ta nan lokual ku nan ta kere ta importante nan ta traha asina bunita komo bisa manehonan ku ten ku kua anto nan bin anto nan bin imponé riba nos na manera esei no por esei no ta no tin mas no tin mas anto e nos ta kome di e kosnan aki pasobra nos a biba den un otro sistema kaminda nos lidernan a papiando oye kos straño splikando mi ta bai bai den dje sino no perde tempu ku nan ku nan splikando otro kos ku no ta esei nan splika bo yen di esküs tira falta riba otro dia den dia afó ken hasi kua ken keda sin hasi kiko ken firma ken keda sin firma pero na final de la kuenta e pueblo su derechonan lokual mi spliki no ta na prome luga den tur e lokualnan ku nan papia na dje pasobra esei ta kai bou di un otro pais un otro hendenan na un den un otro un otro luga ku ta trahando ku nan administrando nan anto de bes en kuando nan bisa si nos a envolvi boso nos a puntra boso si boso a kòrda a puntra boso òf tal kos pero esei no ta e manera esei ta un di e prome benefisionan mi a kuminsá menshoná ku e tur e situashon ku tin na manera ta kambia kompleto pasobra e boneriano ku e pueblo boneriano huntu kuné ku lokual ta bira esun e meta prinsipal di e relashon no no otro manera esei ta un punto e ta grandi no esei hopi hasi masha kos senti pero mi a kuminsá splika esei pa nan komprende ku henter henter focus kambia dikon pasobra e ora ei bo hendenan den isla si ku ta hendenan ku a traha ku hende na Boneiru ku a traha ku Situashonnan na Boneiru ku a traha den institushonnan na Boneiru, hendenan ku a traha tur dia masha duru mes, mi sa, pasobra tur hende traha duru, awe bo sero kai bo sa kai ta yei hende, pasobra tur hende mes trabou nan a sali awe tòg, no seti? Hendenan riba kai ei. Awèl, nan a kaba traha masha duru mes durante e dia, pero pa ke nan a traha? Pa kiko nan a traha? Awèl, e trahamento ei ta wòrdu dirigí mas tantu pa e e hende, e pueblo, e e lokual ku tin na e isla, lokual ku nos komo e isla ta haña ta importante pa nos, ta hasi nos felis, ku nos mester sigui kuné padilanti. Kosnan ku ta malu di mes bo tin kita nan for e kaminda, esei tambe parti di desaroyo, pero desaroyo no ta stòp, pero desaroyo ta wòrdu konsentrá riba dje. No awe, awe tardi tur hende a den e tur e filanan ei, pero otro simana a pasa un lei na Hulanda ku a kita tur tur ku bo trae kita e kita forsa e di bo so bo tin kuisa di nobo di abana so na traha un kos ku no ta bai ku bo bai kontra di bo ke meni mi sa kaba muchu rapido muchu duru No e ta bai bon e ta bai bon ta bai bon e ta bai bon pasobra abo yu ta guia mi pasobra mi manda mi mande ora aki pero pa komprende ku kainan e punto di salida ke meni tur e hendenan ku tur kos na Boneiru a trae di politika. Wante politiconan, si, politico ta importante, politica ta importante, pero e ta importante ora cu hendenan cu ta di bo pueblo ta nan ta dirigi con bo a ke mira bo isla, con e tur ideanan na bunita cu nan tin ay, tur e cosnan nan a splica bunita prome eleccion ay, nan mes por realisa nan. Si, Anto si. anto den e sistema aki bo por yuda realisa tur e cosnan ay pasobra e ta dirigi na abo. Na e hendenan, e politiconan, e lidernan, e comunidad cu a buscando lo mehor pa su mes. No cu nan a bisa bo, bo sa locual cu bo pensa ta bon si, pero nos tin mata tur cabrito otro siman pa fin di aña tur cabrito mester worde mata na Boneiru. Anto yun Boneiano bo bisa nan no, cabrito ta parti di nos historia. Come duna un ehempel no, ta hopi mas tin. Si, si, cabritonan ta come tur e matanan, ta contra naturalesa, anto nos ta haya cu naturalesa ta un prioridad. mirá for di Europa? Sí, anto nan a bin traha kos, nan a bin traha, nan a bin traha, nan a bin trete, anto anto na Bonaire no tin hende pa bisa nan, pasobra no tin un sistema pa para nan, un sistema pa dirigí nan, pa kambia kos aki, pa mustra nan no, esaki nos por bai asina si, pero nos tin bai di e forma aki pasobra nos ta mira esaki komo baneriano, asina ke nos ta kere ke ta, asina ke nos ta vota p'e nan, te nan aki tin ku dirigí e isla aki manera si, pasobra si nan vota, si nan dirigí e bon, nos a vota otro bia pa otro, anto nos a. Esei ta esei ta e realidat di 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 tur pais o tur hende na mundu pero na na mi mi kere si importante esei aki pa pa un kosnan importante ta ku e e e focus ta riba e ora e bienestar pa tur politico tene i i desaroyo pa tur politico tene un biaha mas i mes nan bai yuda splike na nan e pueblo di Boneiru i boneriano i nan manera ku nan mira e bida manera nan mira nan sistema na prome luga. Na promé lugá. Sigur, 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 sigur. Bon, esei ta e parti salida pa mi, pa mi splika un benefisio. Di dos benefisio mas mesmo importante ta, pasobra esaki ta mesmo importante ku esun promé, ta ku ta bin tin kòntròl, kòntròl i raportahe i responsabilisashon. Kiko esei nifiká? Ta ora responsabilisacion nos conoce bon pasobra ora cu tin eleccion a vota pa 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 partido blauw, cora, geel, cualkier color dicon pasobra bo ora bo bo te nan tin duna cuenta e ora to pasobra ora ta na ora di como bisa nan di pasa nan examen si nan a traha bon bo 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 bisa ok dal bay si nan a traha malo bo bisa ah mi ta vota pa bo ta esey ta responsabilisacion. Politico democratico toch? Sí. Mi sa mi sa cu nos a confundiendo otro aki. E parti di control, reportahe y responsabilisacion e ta dirigi pa e gobierno Hulandes cu n'e momento aki tin e rol todopoderoso, omnipotente, ku niun hende por kuestioná, pasobra e ta bisa ta un asuntu práktikamente doméstiko, ta di den mi kas, bo no tin nada di haber kuné, anto e ora ei kosnan ta sigui normal, meskos ku si bo tin un famia, anto bo banda di bo kas ta biba un bisiña, anto bo sa ku tin ku tin ta tuma lugá violensia doméstiko, pero bo no por. Bisa nada, bo no por hasi nada pasobra ta sali un di e parehanan, un di e personanan ta sali bisa bo, bo no tin nada di haber, no ta bo logá, bo no tin nada bin wak paden tampoko, ta ki ki esei ta? Anto estando riba e lista e ta pone ku esun ku tin nos administrashon den su man, E tin ku responsabilisá su akshonnan. Kiko e ta hasi? Dikon e ta hasi? Anto kon esei ta benefisiá e pueblo nativo lokal boneriano? Esei ta e parti di responsabilisá aktonan ku ta konta sigur pa e poder administrativo di Boneiru I den e kaso ki gobièrnu hulandes. Sí, sí, esei ta un di dos punto ku no ta no tabata eksistente den nos den nos sistema, den nos relashon. P'esei mes no a por primintí, anto bòlta e palabra otro siman bèk, otro aña na bòlta bisa esei mes primintí, esei mes skibi, esei mes firma, esei bo tene stret bai, pero nos nos lo bo wak, nos ta. Traha tal plan, meriaran plan, etcetera. Pero den caso ki e control ei lo ta externo, si, e ta internacional, caminda e tin cu bay, caminda tin duna cuenta na tur su miho amigunan na mundo pa splica nan dicon aña pasa bo a priminti esaki, bo a trae rapport aki, of bo a plania esaki, dicon nos no mira resultado. Guarda rato, resultado no ku boka, resultado tékniko, resultado statistiko. No no papia so manera ora elekshon yega nan kuminsá splika bo yen kos, anto ora ku tin un aña siguiente elekshon yega nan por a bin splika bo yen kos. No, statistikamente, téknikamente kiko a. wòrdu realisá. Anto esei no ta kada kuater aña, kada aña di nobo. Ke men I, ta algu ku James, bo a puntra. i Sí. e organisashon internashonal por manda hendenan pa bin opservá, pa bin chèk, pa bin wak, pa bin kontrolá ku si di bèrdat e loke ku ta skirbí ta asina. Anto ora ku nan bini, nan no ta bai den kòmbersashon solamente ku gobernante. Nan ta bai den kòmbersashon tambe ku e hendenan, e organisashonnan sivil. Tambe nan ta bai den kòmbersashon kuné. Nan ta bai den kòmbersashon ku hendenan eksperto riba nan área. Tambe nan ta bai den kòmbersashon kuné pa nan por haña un bista mas kla di e realidat di e isla, dje teritorio. Sí, mas kompleto. No ta un hende bin konta un lesa algu anto bisa ok asina bo. No, ta un kos, ta bisa algu kaminda nos tur tur hende tur henter e komunidat ta wòrdu envolví, henter sosiedat ta wòrdu envolví pasobra ta na final ta bienestar di komunidat den su totalidat a aspirando a trahando riba dje. Trahando riba dje ta algu di trabou, traha a keda traha, no ta papia so pero trahando anto ku. Anto e lastu parti, pasobra mi ker sa tempu mañana porque mas kos den programa usted nos tin kombersá sigur. E la un un di tres parti Un di tres, nos tin sí. kombersá den Sí. Un di tres punto ta ku algu ku ku mi kere ku politikonan a skucha bon, pero lokual ku nan lokual ku pueblo komprendé ta por ehèmpel, duna un ehèmpel no, si nos a kòrda ku nan a primintí nos Boneiru tresha miyon pa kombatí pobresa, na aña 2000 pa kibra pa sali p'e den Antillas bai tuma bai bai tuma esnan bai tuma como bai tuma e e bai cu directamente cu Hulanda pa haña esnan pa combati pobresa cu a tur cos a cambia pa e motibi anto esnan ai tende bon no ta esnan cu tabata procediendo di pagador di belasting di Hulanda. Tera procedente di fondonan internacional cu cu tin disponibel pa islanan manera Boneiru, mi bai bisa Boneiru pasobra e conversacion por bira mas largo, door di nos situacion cu nos ta no wordo desaroya den noral cu tabata un desaroyo y nos tabatin retraso, tur e conoce achterstand, cu mester a wordo ingehaald, mester a wordo drecha, anto a bin esun, kimen esaki cortico, kimen di. Esnan ku nan a primintí e polítikonan boneiano e tempu ya no tabata sa ni Hulanda sa ni fondonan internashonal, pero kiko a pasa? Ora nan a hisa nan, Hulanda ta manehá nan. Hulanda ta manehá nan den komunikashon direkto ku Nashonnan Uní, un banda de polítikonan den isla, otro banda a pone nan pleita bringa, tuma gobièrnu, kibra den tur sort di kos. Anto mientras tantu tur e kos kanando, anto e pueblo no no ta mira ni haña e e e como bisa e e e resultado di e fondonan cu nan a pone disponibel pa e isla. Bueno, den caso aki, nos esaki ta bira un un bo haci un programa den su mes, pero mi a haci pa acomode rapidamente. Den caso aki e fondonan, e instancianan cu a atende cu situacionnan den isla cu nos tin necesidad y mester ta parti di desaroyo, parti di bienestar, tin acceso directo. Directo nifica cu nos ta envolvi directamente den e relacion ayi. No manera ta tabata semper, no manera ta awor. Caminda nan kere Sinterklaas a yega siman di no, nan kere ta Sinterklaas ta yega fe Hulanda duna Boneriano cen pa e traha esaki traha. No, ta derecho un banda, otro banda ta fondonan internacional cu Hulanda a cobra, a tuma na nos nomber, anto ora e ta keda dirigí, kontrolá nos polítikonan, nos lidernan, nos hendenan na e isla, asta organisashonnan, no polítikonan, asta organisashonnan sivil nan ta kontrolá ke ku e fondonan ei, pasobra nan pa hasi nan laga nan kere ta yuda nan yuda nan lugar ta derecho i tin otro metanan ku nan tin ku atendé kuné. Bon senti, mi a kere James, mi a bai muchu, mi a bai Nami. muchu rápido, pero. Mi ta mi ta pone algu, esei ta nifiká ku estando riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon, ta nifiká ku e teritorio di Boneiru lo tin laso direkto. ku e fondonan internashonal. Sigur si, Seti. Un ta, un ta e palabra laso direkto tabata e anzue ku e Boneriano pa gran parti a hap riba dje? Si, si, esei ta kos. Si no mester. Pero Esei ta awor e aki nos kos. ta papiando di laso direkto berdadero, Si. real. Si, no, ta, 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 si, no, e tempi ta mesun sèn nan a usa, ta mesun figura nan a usa, ta mesun sòm nan a traha, nan, nan, nan a pone un, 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 un anzue, da keda kòlek'e treshe miyon, tòg? Pero esei, pero e treshe miyon ei nan nan a hañ'é, pasobra nan a hañ'é pa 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 funshoná, pa traha kuné. Because te te treshe miyon mi nan primintí pa dien otro kos awor aki, pero anyway, esei bira otro diskushon. Pero Pero ora nan pero risibí e sèn, ora e sèn yega serka e poder administrativo, ta e ta ta disidí kiko ta e prioridat di e teritorio Boneiru te aki banda di e oséano. Sinta aya e ta determiná kiko den su bista mester ta prioridat pa e isla. I e no ta laga pa e hendenan ku ta bib'é, sintié, hol'é, kom'é, purb'é, determiná kiko ta nan, kiko mester ta nan prioridat. Anto sede, mi bai kòrtiku. Pasobra mi kasa tempu bai mi ke papia otro e parti di bo. E e parti no, bo magina bo ku den kaso di pobresa no, kiko pasa ku pobresa? Awor ke nan ta bisa ta nan ta bisa òf e e e narativanan ta awor ke ta pero pobresa ta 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 kuminsá ta responsabilidat di e gobièrnu lokal. Claro. Sí, anto, sí, para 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 Anto, anto koe ta hasi kombatié. Para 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 tu uno. Si e fondonan ku nan a rekoté tampoko nan a kita tur e tur e sèn di belasting ku e pueblo a kobra e pueblo Boneiru paga nan a kit'é fe nan tambe. Ke mandi e gobièrnu di Boneiru responsabel pa e sèn ku e no a nunka pasobra nan a primi nan a kue anto tampoko e sènnan ku e pueblo paga tampoko e tin. Pasobra Hulanda tin nan a cobra nan tin nan domina. Ke men yo ainda como den locual mi explica aki na mundo pero a explique pa den placa chiki hopi pa como den imposibel. Ke men cosnan aki ta cosnan cu ta menciona e tres puntonan a menciona por ta nos explique otro un bia di otro manera pero pa como den la nos start ke tres na e seti anto mi kere mi ayuda nos a yuda hopi awe tardi pa pa sigui nos a concientisa y informa riba e parti ta dicon ta importante locual nos a bezig cune aki. Pasobra na final ta esei ta e konan konkreto ku tin bin for di e resultado aki. Sí, sí. James, mi ta, mi ta, mi ta mira mi dilanti algun fecha den luna di december. Dia seis, mi ta mira tambe dia dies. Min sa ku Vicky por konta nos algu di e eventonan ei di riba e fechanan ei. Sí, danki Sidney. Yes. Yes, on the sixth we have a workshop to certify human rights advocates who would like to join us to have a training on human rights and they will be certified and we are working alongside the international organization from the US which our materials and all things are coming in in reference to the United Nations Declaration from 1 to 30 and um, it's going to be something that that we have um, planned for a long time and we are hoping to have by 2030 5,000 advocates, human rights advocates on Bonaire. So that is the big plan for the workshop. And the um, yeah, you have any questions in the workshop? Sorry. Um, will be will there be international uh, participants? The, no, the the um, after being on the being in the United Nations for the last uh, since 2016, we have made affiliations and relationships with the um, human rights organization, which we partner with with them to help us to educate and inform the people of Bonaire. So it's actually going to be a workshop specially for the, the people of Bonaire to have a chance to be certified and understand the meaning of human rights. So it's it's going to be a workshop. We are performing a workshop under the guidance of the um, institutions, human rights institutions in the U.S. Ok, ok, ok. Bon. The 6th, fecha 6 and the 10th. I fecha 10 di december proximo. Ok. The 10th of December, yeah, we're going to have a different activity. That's the 10th of December is International Day of Human Rights. And that day we are um, commemorating that day, celebrating that day with a, a different thing that uh, something very different that has never been on Bonaire. It's um, a, a youth with young kids and youth participating in Youth for Rights and meaning riding, and they ride for rights. So okay. this is on the 10th International Day of Human Rights. Ok, ok. Algo sumamente importante tambe pa e hende local Boneriano conoce su derechonan. Conoce Sí. su derechonan como hende cu bo ta nace cune, bo derechonan. Mescos cu bo tin cu sa bo debernan, esey tambe ta importante, pero nos ta bal la pena haña sa mas, mucho mas di nos derechonan. Pasobra e ora ei nos por para lomba stret anto reclama ora nos ta sinti y mira cu ta trapa riba nos derechonan. Si bo no conoce nan, bo no sa cu nan ta existi, anto door cu bo a bini di un comunidad cu pa hopi tempo, pa generacionnan ta domina door di otro, e ta dificil pa bo imagina bo cuanto derecho bo tin como hende. Sí. Hopi Sí, sí, sí. importante. Sí. Yes. That's, that's it. It's going to be bilingual, meaning it's going to be Papiamento, Okay. translated Papiamento in English. There's going to be a, a test to um to after the presentation, and the um we will have a test to um give the the people um the the participants the 6th of December, and then Sí. they will have a certification. And then the Okay. 10th, and the 10th, and so sorry, and on the 6th, the participation age should become 11 years old. So participants can, can come to take part in the workshop from 11 years old until um, as old as possible, 80 years, that matter. So everybody are invited to participate from 11 years old until 80 or plus, 80 plus. Pues for di edad di 11 aña por participa na e prueba. Di 11 Sí. bay ariba. Anto Vicky a Sí. menciona mas o menos te 80 ta pa Vicky no bisa cu esnan cu tambe ta shen por ehempel anto nan ta vivid nan tambe por por presenta. Plus. Sí, ahí está Sí. plus, Sidney. Sí, sí, sí. Sí. So, and Sidney, and so on the 10th of December, which is International Day of Human Rights, is a, it, this is a, a, a celebration that the first time it's been celebrated on Bonaire, and this will be an annual event from Bonaire Human Rights Organization. And so we're going to have kids uh, children and youth. So we start the youth between four years old, between four and six, right up to 18, 20. The parents can come too. And, and so it's going to be um, around the boulevard. We're going to ride around the boulevard and onto the, the children's playground in, in Okay. the um, Okay. Parque Libertad. Parque Libertad. Sí, ok. E Yes. Caya Sir Bartola. Ok. Sí, yes. Um, Yes, mi ta, mi ta there's going imagina, to be- mi ta imagina ku den e dianan ku ta bini, e dianan um, of simannan prome ku e fechanan ei lo sali tambe mas publisidat. Sigur, sigur. Si. Si, sigur, sigur. Sigur, sigur esei ta simplemente nos a cuminsa, nos a cuminsa trece dilanti pa e nan pero nos sigur nos ta bai sigui mas den media pa comunicado, ta simplemente pa nos introduci formalmente, oficialmente humano na Boneiru, derechonan humano den contexto internacional manera cu ta para den Declaracion di Nacionnan Uni, tambe en cooperacion y con ta cooperacion y en partnership cu Organisacion Internacional di Derechonan Humano cu ta yuda nos y ta coopera cu nos cu materialnan y materialnan educativo y materialnan tambe di pa cuminsa haci e propaganda, propaganda si e visibilidad na Boneiru. Ke manera esey ta un temporada nobo Boneiru ta drenta, seis di december, nos ta ta regalo di nos pa Boneiru. So, so, Cindy, so we're encouraging teachers um, also to take part in the workshop that they could be certified to be able to bring it forward in the classrooms and, you know, um, like church leaders, um, community leaders, anyone who want to participate can can uh, participate. Bon, esei, esei nan tur ta bin den e publisidat. Bon. Si, detalles nan ta bin, sigur, sigur. Esei detalles nan ta bin pa pa registrá. Si, Nos tin ku bai sera, mirando e ora, mai a señal kaba. Um, danki pa e informashon. James, danki pa e informashon, e parti sigur uh, di e benefisionan di ta riba e lista. Um, danki Davika tambe pa a tabata huntu ku nos den e programa awe. Uh, oyentenan, tur ku a sigui nos, uh, danki di a sigui nos. Un invitashon pa otro siman na e mesun ora pa un programa similar. Pasa un felis atardi i un dushi anochi.